Ringa ringa paki a wae wae takahia. Ko te waiata nei nā tohu, e whakau ana te whakapapa. Tēnei taonga, he taonga tuku iho, mai o tātou tīpuna, hiki iho, ara. Ka haere hoki tēnei taonga moake tonu, tēnā tētahi me ki whainga o te kupu Whakapapa Driven. Hunuku mai tēnei uri o Tapuika me tūhaurangi mai ahi te reiria. Aha koa I tupu mai ia I te reo Māori, he waiata tēnei e hono anō ia ki tōna reo. My whakapapa basically ends with me. My wife and I, we can't have any kids, so being able to pursue and grow mai kete within te ao Māori, te reo Māori, is something that I cherish and it's something that I want to be able to share. Ka whakarongo ki ngā kupu o te waiata nei, he mea tūhono, kia maumahara tātou I o tātou hononga ki te whenua, ki ngā maunga, ki ngā awa, ki ngā moana, ki te whakapapa. Ka riro ia Kanapu Rangitauira, te mahi nui ki te hāpai I te kaunga o te reo Māori. Rewa ana tōna ngā kau te kite, I ngā hua o te reo Māori ki te awaiata. E horapa ana I tō tātou whenua, e kite nei tātou I te nui o ngā rōpū me ngā kai waiata Māori e whakaputa ana I wēnei momo. No reira, kia kaha tonu tātou ki te whakaputa I wēnei waiata me ngā karere tōranga pū, aki whakahau I a tātou kia tū rangatira. Yeah, we pride ourselves on our kapa and our whakapapa and tikanga and everything like that. So, yeah, it's a huge factor for us, yeah. He mea nui ki ēnei tokotoru te kite I ngā mahi Māori I ka whaiwahi mai ki te waiata nei. He aronga hoki tā te waiata ki te āhuatanga o nā e nei. Just the frustration with what's going on at the moment, eh? Like the way our country is and everything like that, our whenua and all that. Just frustrated and kind of let it all out on the verse that I'm on. And yeah, it's pretty political. It's taken a kind of a darker side of it. Kia kaha tātou ki te pupuri ngā āhuatanga o tō tātou ao Māori. Tuakiri Māori, whakapapa Māori, te reo Māori, ngā tikanga Māori. And it's also about letting people know that through all the struggle and through everything that happens to us as a people, we're still here and we will always be here. Our reo will always be here. Hikaka ana Tamarakau ki te whakaputa I tēnei waiata hei te tuatoru o ngā rā o ke topa. Te kawa pāora, Aukaha.